Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respond. Mudah-mudahan konten-konten yang saya bawakan bermanfaat dan boleh kita orang kata kupas bersama-sama lah kepada rakan-rakan, saudara-saudara yang baru melewati orang cakap ini channel dan suka dengan konten yang saya berikan. Alhamdulillah, mudah-mudahan silakan subscribe supaya capaian kita nanti menjadi lebih luas ya. Kalau mau share sangat saya alu-alukan. Oke lah. Untuk video ataupun konten kali ini sebenarnya saya berbelah bahagi juga mau bikin atau tidak bikin, sebab menurut saya hal ini agak sensitif sedikit, lebih berbentuk tuduhan kalau bagi setengah orang, tapi menurut saya ini cuma orang cakap satu kemungkinan ataupun satu telahan tentang hal yang sudah jelas di depan mata. Maklumlah tuan-tuan, kita rasa bimbang sebab di negara kita ini seperti kita tahu kebebasan bersuara itu belumlah sangat-sangat mutlak. Jadi mudah-mudahan hal ini tidak dianggap serong oleh setengah orang karena kita anggap sajalah ini suara hati orang bawahan yang mau meluahkan apa yang kita nampak dari kacamata kita sebagai pihak yang berada di bawah. Okey, tentang COVID di Sabah tuan-tuan ya. Saya sekadar mengesyakilah orang cakap, sekadar rasa macam sangsi dengan setengah hal yang nampak menjolok mata. Kalau kita bilang, nanti orang bilang kita ni macam sewel ke apakah sengaja mengada-ngada untuk mau jadi itu, mau jadi ini. Faham-faham sajalah, ada beberapa isu yang sangat sensitif di negara kita yang langsung kita tidak boleh sentuh. Contohnya kalau kita membahas pasal isu di Tanduo, ataupun isu MS370, atau misteri kehilangan duit 1MDB, hal-hal seperti ini tidak boleh dengan semena-mena kita cakap. Nanti ada orang dah sendiri mengingatlah. Okey. Jadi tentang COVID di Sabah tuan-tuan, kenapa saya merasa sangsi dan siapa pihak yang mau memanfaatkan keadaan ini akan saya bahas dalam dua peringkat. Okey. Kesangsian saya tuan-tuan bermula daripada permainan angka yang berlaku, ya. Permainan angka yang berlaku dalam situasi COVID kita sekarang. Kalau kita perhatikan tuan-tuan, semasa peringkat pertama PKP dulu, nisbah ataupun purata angka harian COVID di negara kita pada masa itu sekitar 100 lebih lah. Orang cakap paling tinggi. Kadang-kadang 80 lebih, paling tinggi pun 150. Tapi kadar kematian dia paling tinggi pun satu hari pernah berlaku 7. 7 adalah kadar kematian tertinggi yang pernah berlaku pada PKP peringkat pertama. 7 atau 8 kalau tidak salah saya. Kemudian maintain 1, 2, 0. Alhamdulillah langsung lagi tiada. Jadi itu pada purata angka COVID harian 100 lebih atau 200 lebih paling tinggi. Sekarang tuan-tuan, kalau kita tengok angka yang ada di negara kita sudah mencapai ribuan. Paling kurang 600, paling tinggi 1.000, jadi kita ambil purata dia 800 lah. 800 mungkin kita tidak boleh sanksi sangat juga, mungkin dia orang sudah ada teknologi kah, sudah tahu teknik-teknik dia macam mana menangani kah. Tapi tuan-tuan, kalau dengan angka yang begitu tinggi, palis-palis lah ya, pasti angka kematiannya juga tinggi. Tapi keadaan sebaliknya berlaku. Ya, angka kematian turun, jauh beza dengan kes harian yang berlaku. Kes harian berlaku terlampau tinggi tapi angka kematian turun. Pada peringkat pertama dulu angka kematian tinggi tapi nisbah harian kurang. Jadi kita nampak tuan-tuan ya, seolah-olah ada sesuatu yang tidak beres orang cakap dalam permainan angka yang berlaku ini. Kan? Apatah lagi negeri yang paling tinggi mengalaminya adalah negeri yang paling jauh di timur-timur negara kita, yaitu Sabah. Jadi manipulasi angka mungkin berlaku. Sebab tuan-tuan, pengiraan dia kita tidak tahu. Orang yang kena COVID di Sabah, kadang-kadang, terutamanya suku Bajau Suluk lah, di kawasan-kawasan yang warisan menang. Bukan saya bawa-bawa politik dalam isu ini tuan-tuan ya, tapi ini bukti yang sangat jelas. Dampak ataupun impak yang paling kuat berlaku di kawasan-kawasan ini. Kawasan Stinggan lah, mana-mana lah, yang senang-senang diorang boleh mendata dengan suka-suka. Jadi, ada setengah-setengah orang ini COVID pun diorang tidak tahu apa. Boleh jadi diorang masuk situ, diorang tidak tahu kena COVID ke tidak, tapi pendataannya tetap COVID. Lagipun tidak akan dinyatakan siapa yang kena COVID, nama dia tidak akan dipaparkan di situ. Jadi ada kelebihan pihak-pihak tertentu untuk memanipulasi angka yang berlaku ini. Kan? Satu. Kedua, seolah-olah tidak ada keseriusan. Saya masih ingat tuan-tuan, video saya
3 hari atau 5-6 hari yang lepas saya ada mengatakan salah satu kaedah cadangan saya sendiri yang paling baik untuk menangani isu COVID ini adalah dengan Ketua Pengarah Kesihatan kita Tan Sri Nur Hisham Abdullah datang sendiri pergi Sabah. Bukan apa tuan-tuan, kita bukan suruh dia pergi datang suntik sana sini, tapi kehadiran dia sebagai orang utama dalam menangani kes COVID akan membangkitkan, menaikkan semangat para frontliner kita. Macam jenderal perang lah tuan-tuan. Kalau jenderal ada di depan, askar pun semangat. Begitu. Dan tidak lama selepas itu, 2 hari lepas, Member of Parliament, ahli Parlimen Bintulu menyuarakan hasrat yang sama. Tapi macam biasa tuan-tuan, saranan seperti ini akan backlash, orang cakap. Akan ada orang timbak, akan ada orang cemuh kita kalau kita bikin saranan seperti ini secara terbuka. Jadi nampakkan tuan-tuan, diorang sudah tahu angka terlampau tinggi, tapi macam tidak ada apa-apa terjadi. Dari segi penanganan, dari segi peruntukan, dari segi keseriusan, sama macam negeri-negeri lain yang tidak ada angka begitu tinggi. Kan? Jadi kenapa Sabah begitu senang dimanipulasi seperti ini? Pertama, karena jarak dia yang jauh. Kedua, karena di situ ada etnik-etnik tertentu ataupun parti-parti begitu yang senang diambil begitu saja dan didata macam tu saja. Ini bukan tuduhan saya, tapi ini yang berlaku sekarang ini. Ini kenyataan yang berlaku sekarang ini. Tuan-tuan mungkin boleh menyembunyikan hal ini dengan cara mengancam-ngancam orang yang mendedahkannya. Tapi kita tidak akan dapat menyembunyikan hal-hal seperti ini selama-lamanya, tuan-tuan. Bangkai gajah tidak akan boleh dapat ditutup dengan daun betik. Kan? Oke. Jadi kenapa ada orang yang tergamak melakukan hal ini? Kita sedia maklum, tuan-tuan. Dari segi politik, PRN Sabah baru berlaku. Jadi senang-senanglah orang boleh tuduh kluster sana, kluster sini. Satu. Kedua, benda yang paling besar yang mau dielakkan oleh orang-orang ini saya rasa adalah pilihan raya. Kerana tuan-tuan, kalau kita tengok imbangan kerusi di parlimen, tidak ada satu pihak pun yang mempunyai kerusi mutlak 2/3. Mau dapat majoriti besar pun tiada. Kan, kalau saya tidak salah, selisih kerusi antara pihak pemerintah dengan pihak pembangkang cuma 1 atau 2 kerusi. Jadi keadaan masih tetap rawan, orang cakap di situ. Jadi dengan menamakan COVID sebagai halangan, satu hal yang boleh dielakkan, hal besar yang boleh dielakkan adalah pilihan raya. Kan, pilihan raya umum. Mungkin sekarang di Batu Sapi, diorang mau tes dengan angka COVID ini, diorang beranikah mau bikin penamaan calon atau tidak paling kurang. Jadi kalau hal itu tidak terjadi, maka tepuk tanganlah pihak yang mau mengelak pilihan raya. Kan? Lagipun tuan-tuan, dengan adanya COVID, mobility wakil-wakil rakyat dari Sabah mau pergi Semenanjung susah. Adalah konon-konon halangan, tidak boleh pergi sana sini. Sebab apa? Kerajaan negeri Sabah pun walaupun diorang menang, walaupun pihak ini menang, tapi majoriti diorang pun orang cakap lugai-lugai. Apatah lagi ada penyertaan PBS dan STAR di situ, yang anytime boleh swing sana sini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya harap apa yang saya cakap ini sekadar orang cakap basa-basi begitu sajalah. Saya cuma meneka ataupun meneka dalam kesamaran lah orang bilang. Tapi kalau kita fikir betul-betul, benda ini seolah-olah jelas. Seolah-olah jelas. Karena pertama tadi saya cakap ada perselisihan angka. Kedua, tidak ada keseriusan dalam menangani hal ini. Tidak ada tindakan luar biasa, walaupun angkanya sudah cukup luar biasa. Jadi pikir-pikirlah sendiri tuan-tuan, renung-renungkanlah apa sebenarnya yang orang-orang ini mau buat. Dan kenapa mereka tergamak membuat seperti ini kepada negeri kita, negeri Sabah, khusus amnya, dan kepada penyokong-penyokong parti yang kalah khasnya. Jadi kita minta dengan doa tuan-tuan, semoga negeri kita terhindar daripada sebaran tipu daya pihak-pihak tertentu, dan semoga pandemik COVID ini cepatlah orang cakap pergi daripada bumi Sabah yang kita cintai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh bah kalau Sabahan. Sedih kan? Aduh.